El jazz flamenco tiene su origen en la década de 1960, cuando comenzaron a surgir algunas propuestas primitivas de fusión con el flamenco. La música de jazz llegó a Europa en tiempos de la Primera Guerra Mundial, cuando se reconstruían ciudades e industrias. Es así como Londres y París recibieron los nuevos ritmos y géneros con los brazos abiertos y los incluyeron rápidamente. Así, una música nacida con toda seguridad en los estratos sociales más bajos de Estados Unidos pasó a ser una música culta, casi intelectual en Europa. Compositores tales como Debussy o Ravel incluyeron aromas del primitivo jazz en sus composiciones, dándole a esa música el respaldo intelectual que no podían otorgarle los salones de baile que la acogieron inicialmente. En España, en cambio, no sería la cultura intelectual de la época la que precisamente abriría las puertas al jazz, sino los salones de baile. Todavía pasarían bastantes años antes de adoptar el cariz de música docta y erudita. Tanto gitanos como negros salen de un periodo trágico de su historia marcado por persecuciones y menosprecio. Con la llegada de los negros a New Orleans llega el blues, y con la obligación para los criollos de color de mezclarse a la minoría. Empieza el proceso de síntesis de su respectiva cultura, tradiciones y música, desembocando en la creación de estilos nuevos e innovadores. Al igual que el blues, el flamenco sale con los gitanos del anonimato y se va mezclando su repertorio primitivo, creando una síntesis entre el arte que traen los gitanos y la música popular andaluza de la época. Estas dos músicas van penetrando diversas capas sociales, aunque siendo todavía más bien populares. Poco a poco se empieza a llamar a gitanos y negros respectivamente para animar fiestas. El flamenco normaliza su situación dentro del pueblo andaluz y el jazz se va introduciendo en la cultura americana. Estas condiciones favorables son reforzadas por dos guerras. Al jazz, la Primera Guerra Mundial, de 1914 a 1918, le ayudó a salir de las propias fronteras americanas. Lo que concierne al flamenco, la Guerra de la Independencia, de 1808 a 1814, contra los franceses, y el interés creciente por el romancero y el cancionero le ayudaron a implementarse definitivamente en la cultura andaluza. Estos dos fenómenos paralelos y similares hicieron madurar estas dos músicas y desembarcaron en un periodo de éxito incomparable, la era del jazz y la de los cafés cantantes. En el flamenco encontramos numerosas influencias de culturas muy diversas. Esto no es una sorpresa cuando sabemos que por esta tierra pasaron las más diversas civilizaciones y culturas. Fenicios, griegos, cartaginenses, romanos, judíos, musulmanes, godos y gitanos se han ido durante siglos asentando en esta tierra, y con seguridad estas influencias han sido absorbidas en la música y en el baile de esta tierra. Otras teorías apuntan que la seguirilla, la saeta y el fandango encuentran su cuna en la liturgia semita. Estos son datos que hoy no podemos comprobar, sin embargo los parecidos son evidentes, como también lo oímos en otros lugares donde los acordes nos recuerdan a los alegres ritmos judíos. Otra influencia, que por evidente no ha creado mucha polémica, es la que se remonta a la Edad Media, en la época de la España musulmana. La música andalusí, resultante de la fusión de la musulmana procedente del norte de África con la cristiana y judía, ya existentes en la península. Aquí la influencia mora vino de nuevo a enriquecer el estilo. La granaína con su indiscutible origen moruno, o la zambra, que es un vocablo que originalmente designaba las antiguas reuniones de músicos andalusíes, son claros exponentes de esta influencia. La influencia gitana la encontramos tanto en el baile como en la música. Algunos caracteres del baile son muy similares a los de las regiones asiáticas de las que proceden los gitanos. También los ritmos flamencos, diferentes a los europeos, tienen caracteres que hoy solo se encuentran en la música india. En el jazz, la fusión del flamenco con el jazz se debe a una cúspide musical que los músicos de jazz de Estados Unidos tenían la necesidad de buscar e innovar con sonidos y musicalidades nuevas, aportando gran parte con los subgéneros como el swing, bebop y el cool jazz,
que se desarrollaron en el periodo de los años de 1930 a 1950. Algunas propuestas primitivas de fusión con el flamenco de parte de artistas como Miles Davis y John Coltrane. El flamenco tradicional tiene determinadas estructuras formales que permiten que cantantes, guitarristas y bailarines puedan entenderse sin un ensayo previo. Al igual que ocurre con el jazz, debido a la codificación de los elementos que forman el cuerpo de la música flamenca. Una vez acordada la tonalidad entre guitarrista, cantante y bailarín, hay códigos expresivos para hacer realidad el fenómeno. El arte musical flamenco se basa en una serie de patrones melódicos, armónicos, rítmicos y métricos, además de una versificación concreta para las letras que se interpretan. Cada estilo se diferencia del otro según la combinación de dichos patrones. El flamenco es un tipo de música que utiliza sus recursos musicales de forma ingeniosa, pero sus herramientas son básicas y su utilización diestra es la que lo hace posible. Con las palmas, el tacón, el cante desnudo es capaz de estremecer a un numeroso auditorio. Y todo alrededor el instrumento musical más español, la guitarra. En 1966 se marca el desarrollo del jazz en España. En enero de ese año, exactamente el día 25, actuarían por primera vez Duke Ellington y Ella Fitzgerald en Barcelona en el Palau de la Música. Inmediatamente después nacerían en septiembre el Festival de Jazz de San Sebastián y en octubre el de Barcelona. Este último con un cartel antológico: Dave Brubeck con Paul Desmond, Sonny Rollins con Max Roach y Tete Montoliu Trio, entre otros. El saxofonista tenor navarro Pedro Iturralde comenzó tocando en las jam sessions del Club Suevia. El reconocimiento internacional le llegó en el año 1967, cuando presentó su jazz flamenco en el Festival de Berlín. Entre los últimos clásicos se ocultaba bajo seudónimo un joven Paco de Lucía. Otra de las presencias en los escenarios de jazz nacionales consolidada durante los años 60 fue el músico Vladimiro Vaz, único español que ha tocado con Louis Armstrong. Al margen de los hot clubs de Barcelona y Madrid, el de mayor volumen era el sevillano. También lo hubo en Granada y en Valladolid. En Valencia funcionaba el Hot Club y en Santander el Drink Club. Hubo también otros clubes importantes como Balboa Jazz, La Casa del Loco en Bilbao, Índigo en Palma de Mallorca o Club 28 en Las Palmas de Gran Canaria. En este género podemos encontrar grandes intérpretes como Paco de Lucía, el saxofonista tenor Pedro Iturralde, el pianista Chick Corea, Aldi Meola, John McLaughlin, Ramón de Algeciras, Pepe de Lucía, Carles Benavent, Rubén Dantas, Jorge Pardo, Joan Albert Amargós, Anthony Carmona, Chano Domínguez, Guillermo McGill Quartet, Jerry González, Camarón de la Isla y El Cigala.
triste porque cuando te veo tú me das la... El jazz, convaleciente en todo el mundo, agonizaba en España. Los hot club de Barcelona y Madrid decaían sin que nadie se interese por ellos. La universidad de los 60 y 70 hizo causa común con el jazz joven, a cuyos representantes abrió los salones de actos y auditorios. Fundado en el año 1970 el Club de Música y Jazz del Colegio Mayor San Juan Evangelista, puso el jazz al alcance del bolsillo universitario. Un minúsculo sótano de la calle Galileo de Madrid se construyó en el legítimo heredero del viejo whisky and jazz, del que se diferenciaba en todo. Fueron sus impulsores, entre otros, los saxofonistas Juan Muró, Antonio Molto y Alejandro Pérez, la edad de oro del jazz madrileño. Tuvo su traducción en el Festival de Jazz de San Isidro, verdadera puerta abierta a la contemporaneidad del género. En los San Isidros pudo escucharse a los jazzmen de primera línea de vanguardia. Por ellos pasaron los mejores músicos de jazz europeos cuando nadie se atrevía a traerlos. Los años 70 marcaron el inicio de la aventura docente del jazz. En el año 1978 comenzó a funcionar en Barcelona el Aula de Música Moderna y Jazz, dependiente del Centro de Estudios Musicales. Le siguió 2 años más tarde el Taller de Música. Ambos centros abrieron sede en Madrid. Llama la atención el gran número de clubs que ofrecían jazz en la ciudad condal, además del Festival de Jazz y la Asociación de Músicos de Jazz. Jorge Pardo decía que el jazz y el flamenco son músicas que se complementan, pero a la vez son muy contradictorias. En el flamenco tienes que decir algo muy interesante en muy poco tiempo, que sorprenda, y tienes 32 compases para decirlo y no puedes errar. Es directo y todo tiene que tener vida, fuego, no se puede bajar el nivel. En el jazz la improvisación es más relajada. Valencia se convierte en un bastión de primerísimo orden por lo que respecta al número y calidad de músicos, aficionados y críticos. Tanto es así que hay quien la considera la primera capital jazzística del país. Pero si Valencia es un valor consolidado para el jazz, Andalucía es una puerta abierta hacia el futuro. Es la comunidad autónoma en donde se da el mayor incremento en el número de seguidores. Se montan festivales o ciclos de conciertos en Sevilla, Málaga, Granada y hasta en Jaén. Actualmente, y sin posible discusión, Tete Montiliu se pone al frente de todos aquellos músicos de jazz españoles. Es incluido en encuestas norteamericanas y japonesas entre los mejores pianistas del mundo y se halla a la cabeza de los europeos. Debemos citar también al internacional músico proveniente no del jazz, sino del flamenco, Paco de Lucía. Hoy en día, el aficionado al jazz tiene su cita anual en el País Vasco, convertido por unas semanas en el país del jazz, con nada menos que 3 festivales, uno por cada una de sus provincias, Getxo, Vitoria y San Sebastián. Siento el dolor profundo de tu partida y yo lloro sin que tú sepas que el llanto mío tiene lágrimas negras como mi vida. Ahí viendo Guadalquivir, la gitana lava, los niños en la orilla viendo los barcos pasar, agua del limonero
agua del limonero. Si te acaricio la cara, tienes que darme un beso. Ahí en el Guadalquivir, mitad de la baba, pañuelo de blanco y oro, que yo te daba, que yo te daba. Agua del limonero, agua del limonero. Si te acaricio la cara, tienes que darme un beso. Tú me quieres dejar, ay, yo no quiero sufrir. Contigo me voy tan y aunque me cueste morir, contigo me voy